arong lo? Ladak Mai Timung arong. Mai Timung arong. Ke non nanglitum ladak rong ko-an do? Ladak nangtum rong phli an do. Rong phli di. Pare Silonijan pen ladak Mai Timung arong an kilometer ko-an do la? Silonijan pen ladak Mai Timung an ke kilometer 25 do. Koilamati pen dak an ke? Koilamati pen dak an 20 do. 20 do di. Te nanglitum la Koilamati pen dak Mai Timung arong an cheleng thor atovar koson lo? Ilitum ke lapusi dambomlo, nang kedamtang an abang ke methang pine hingno dak kedo adim lo, methang chiklem ponlo, methang setak lo, lapusi dambomlo sitame ningkreng ahut ke lapu ta soli undet lo he. Sitame non la barikha chala ahut abang ke nelitum kedam kevang aphan asap kasiksak dokoklo. Langthe langpleng, inghan haihui pen nelitum kedam kevang aphan kesung dopik. Lapen keso ke-un-e nelitum hospital sitame nelitum chepon aphan sitame pe aja-e pensi nelitum chepon nangkok titilo. Te nanglitum la lo kecharli bom osomar atum online class pu ke laso ahut ke nanglitum net pen nangji, internet pen nangji, smartphone pen nangji, lasi nanglitum konat lo damdam ke? Nelitum ladak rong pen laso online class kepado damji adim an ke. Non la nanglitum karjap adim henlo di. La non nelitum karjap adim henlo, la henlo. Daksi online class tame nelitum padolo. Rong pen kahelo kilometer 2 an dole. Laso, labangso hemtap alongsi nanglitum online class pini ta enbomlo ma? Kalanglo. Sarpi sarpo la kadokave ta phone chingki atum an ke ladak ajo narlo ta daksi laso hemtap alongsi vanglo di. Kalanglo, daksi vang. Lapen hem pen ladak an akhelo sitame kilometer 2 dole. Kilometer 2 dole. Te nanglitum akesiksak nai ke tovar lapen non amat ke la network aphuthak lo ke di. Kalanglo. Lasi itum asar Tuliram Ronghang aphan sitame choningrilo. Ladak itum Mai Timung ahavar aphan itum kesiksak nai hini soni dolo. Ison abang tovar lo lapen ison abang ke la pine net aphan lo. Lasi itum aphan ladak Mai Timung arlok isi aphan Jio sitame Airtel sitame isi anet itum aphan kepiji aphan neli itum asar Tuliram Ronghang aphan sitame choningri ponlo. Lapen la tovar aphuthak sitame un-an pen nangklempiji aphan si choningri dunlo. Nai kopilo dak online mane school osomar atum kacharli lapen kadokave network kachingki, phone kachingki aphuthak. Nelitum ladak Mai Timung arong along nelitum kasiksak nai lake sonni do. Ison abang ke nelitum kedam kevang tovar pine lo lapen ison abang ke nelitum la phone chingki network alam lo. Nelitum sitame lo charli atum ta do sitame nelitum along network kave pen nijok penang an osomar atum online class ta ke-en longle atum do, lasi nelitum sitame sar Tuliram Ronghang aphan jasemet kechoningri kangtung lake network aphuthak nelitum Mai Timung arong anat ta isi a-network nangpite pusi nelitum sar aphan choningri dunlo. Labangso network aphuthak ke non nangtum online class do la bortoman nangtum dak kachingki phone pen phone nangkachingki ko-an helo lang nangtum rong pen dak nangkevang nangji? Nelitum dak rong pen hem along pen itum online class mate phone chingki kevang nangji adim lake kilometer 2 ajak dolang. Nelitum ladak helo osomar atum sitame pen nelitum mokha anta lo kecharli atum an sitame online class mate online ason pine exam paper lahai hai pine ta nelitum nangke-enji adim lo, ladak helo nelitum phone chingki adim lo. Pen ajo phirlo sitame rong asor mane abang ke sodet pulo tangte nelitum sitame ajo phirlo sitame hospital pine kachepon nangji ta dokok titi, lasi nelitum sitame ajo phirlo sitame nelitum dak ajo pupe ja pupe nelitum dak habit angbong sitame nelitum dak vang nangkoklo, dak pensi nelitum phone pine ta nelitum chingki athai lo. Lasi neli choningri dun kangtung lake sar Tuliram Ronghang aphan, alangli sitame un-an pen prapjin pen labangso Mai Timung arong sitame isi tovar lapen kenangsot lake network nangpi asonte pusi neli sar aphan choningri dun.